Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tu zingka Pathian thangṭhat awk ah ra khomi zumtu nu le pa u le nau vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pe hna seh law caan a kan hmanpitu vialte caan hmangtu nan dihlak Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pe ko hna seh. Tuzing ka caan ah tu bantukin thawngṭha chim ding caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm tuk ti kha van langhter nolh ka duh. E tuchun ni caan a ruah ṭi hna sih tiah ka duhmi cu Matthai a ngan paruk kha a dihlak an si. Kan bulletin zong ah khan ka van langhter cang. A hme pakhat in 34 tiang si sinain tlawmpal te ka ruah ṭhan tikah a hon sauh deuh ngaingai lai caah hin nan thinlung ah nan i chinchiah lo sual lai ti ka phang pah ṭhan. Le cucaah cun ṭhen hnih tu in ka ṭhen lai. I part 1 part 2 tu in ka ṭhen lai i part 1 le tu hi tu tan ah usa pek in chim ning law caan ṭha kan hmu ṭhan si le part 2 tu hi voi dang tu a chim ning law ṭha deuh men lai ti ka ruat pah ṭhan. Le cucaah tu zingka hi 34 tiang kai tim ko nain khatiang kha chim lem loin dalruknak a hme pakhatnak khan ka kal thluahmah lai i rawl ulhnak kong timi 18 tiang tu kha tlawmpal ka van chim ka van i zuam te lai ti tu kha van langhter ka duhmi si. Le cathiang van rel colh ko ning law Matthai ngan paruk a hme pakhat kha ka van rel hmanh lai. A tlangpi cu mi bawmhnak kong ti a si. Thil ṭha nan tuahmi hi zapi nih kan hmu hna seh ti duhnak lungthin in mi zapi hmaiah nan tuahnak hnga lo i ralring u. Cuti nan tuah ahcun vancung khua i ummi nan Pa sinin laksawng zeihmanh nan hmu lai lo. Cucaah mi kha thil an herhmi nan pek hna tikah midepde pawl nih pumhnak inn le zatlang lam ah an tuah bantukin na an tuah bantukin nan tuahmi cu vai uang thlar hlah u. Annih nih cun mi nih kan thangṭhat hna seh tiin an tuah. Hihi philh hlah u. An tuah man cu tling tein pei an hmuh cang cu. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mi kha an herhmi thil nan ṭhenh hna tikah nan hawikom ṭha bik hmanh nih thei hlah seh tiin va tuah u. Nanmah lawng te nih va hngal ko u. A thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih khan laksawng an pek hna lai. A pahnihnak ah a van chim ṭhanmi cu thlacamnak kong a si. Thla nan cam tikah midepde pawl nih an cam bantuk in va cam hlah u. Annih nih cun mi nih kan hmu hna seh tiin pumhnak inn chung i dir riangmang i cam le zatlang lam tonnak i cam kha an duh. Hihi philh hlah u, annih cu an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law innka va khar khum u law cuticun hmuh khawh lomi nan pa sinah khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih khan laksawng an pek hna lai. Thla nan cam tikah Pathian bia lomi nih sullam a ngei set lomi bia tampi an hman bantukin va hmang ve hlah u. Annih nih cun kan thlacam a sau ruangah hin Pathian nih a kan theihpiak deuh lai tiah an ruah. Annih bantuk cun va tuah duh hlah u. Zeicahtiah nan pa nih cun nan hal hlan in nan herhmi cu a hngalh cia ko. Cun hleiruknak rawl ulhnak kong kha si. Midepne pawl nih rawl an ul tikah hmaichia femfum in an um i an i umter i cu bantuk cun nannih cu rawl nan ulh tikah i umter ve hlah u. Rawl an ul ti kan hngal hna seh tiin rawlṭam hnianghuang in i chok an i chok. Hi philh annih nih cun an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Rawl nan ul tikah nan hmai i phiah u law nan sam i hriat u. Cuticun midang nih rawl an ul ti awk kha an in hngal kho hna lai lo i hmuh khawh lomi nan pa lawnglawng nih a hngalh lai. Cu, thi, cu thil cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih laksawng an pek hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thangṭhat kan pek piak ko seh. Amen. Matthai ngan panga, Matthai ngan paruk, Matthai ngan pasarih hi tlangcung cawnpiaknak tiah an auhmi a si. Hi tlangcung cawnpiaknak ah Matthai a ngan panga ah hin Matthai ngan paruk le Matthai ngan pasarih ah hin vancung pennak nun, vancung pennak nun a ting cangmi hna nih zei bantuk lungput dah kan lungput a si awk si, zei bantuk dah kan ziaza a si awk si, zeidah kan i ralrin awk a si ti hi Bawi Jesuh Khrih nih fakpi dah kan cawnpiak. Matthai ngan panga ahcun nannih cu. Vancung pennak nun phundang ka chim siat a piangtharmi Pathian a zum cangmi nan si caah hin cite bantuk dawh nan al lai cu mei ceu bantuk dawh midang ca nan ceu lai cu ti bantuk le nupi maknak kong zong an hawi nih an ti ning si loin kei nih kan ti ning hna hi bantuk in dawh nan nupi le zong hi cuticun nan ti hna lai cu timi a phunphun a kan cawnpiak. Matthai ngan paruk ah atu i lungput kong kha pek bawmhnak kong ah thlacamnak kong ah rawl ulnak kong ah hi dawh nan lungput a si lai hi vancung pennak nun a ting cangmi hna a thlarau mi pawl lungput taktak cu hi a si ti kha a langhtermi a si. Cun a pasarihnak dal sarihnak tu ahcun a van kal ṭhan i kha bantuk ṭhiamṭhiam khan thil tampi a cawnpiak ve mi hna kha a um i ka chim ti lai lo kha kha si ko seh law. Cucaah tuzing ka caan ah hin van langhter ka duh. A pakhatnak ah a van chimmi cu a hme pakhat in a hme pali kar ah khan si. Thil ṭha nan tuah tikah, rian nan ṭuan tikah, Pathian rian nan ṭuan tikah hin, mipi lak i nan ṭhut nan dir tikah hin, Khrihfabu he nan i pehtlaihnak ah hin, community he nan i pehtlaihnak ah hin, miphun dang he nan i pehtlaihnak ah hin, leng i rian nan va ṭuannak ah hin, midang harsa nan va bawmhnak ah hin, pumpak zong in siseh, chungkhur khar zong in siseh, Khrihfabu min zong in nan ṭuannak ah hin i ralring u. Hihi siter kan duh hna lo, hitin va si u tiah kan duhmi hna a um ti kha tunai ka relmi kha si. Va si hlah u tiah siter a kan duh lomi thil hika zawn ah a langhtermi cu thil ṭha kan tuahmi hi mi nih kan thei hna seh law, kan thangṭhat hna seh law, kan conglawmh hna seh ti lungput ngei in zeitik hmanh ah rian va ṭuan hlah u. Midang zong kha va bawm hna hlah u. Midang cungah kha bantuk lungthin ngei in rian va ṭuan hlah u a ti. Tahchunhnak ah midepde pawl nih cun a ti. Midepde pawl nih cun kan thil ṭha tuahmi hi an thei lai lo ti kha an phang tuk i kan thil ṭha tuahmi hngal hna seh thei hna seh ti kha an duh tuk le mi an i butnak ah khin lampi ah khin an kal. Biakinn minung tamnak ah khin an kal. Thil ṭha an tuahmi kha hetchet lemaw an aupi an khuang. Cucu ka tuah kha kha ka tuah cuticun kan si kha takhan kan si cu bantuk miharsa ka bawmh vai aw ka santlaih lo bu ah nih khi dawh ka bawmh ve cu ti bantukin tette an khang ti. Tette an khang la phun phun an ti ti. A ngaingai takte ti lo ahcun an duh taktak mi cu mi nih ka thangṭhat hna seh ti kha an duh ti. Midang nih credit pek kha an duh i midang nih credit ka pe hna seh ti ruah thil ṭha kha an ṭuan ee ti. Le nannih tu cu nannih a piangtharmi tu nannih Pathian a bia cangmi a piangtharmi tu cu hitin va si u ti kan duh hna. Thil ṭha nan tuahmi kha mi nan bawmhmi kha Pathian rian nan ṭuanmi thil nan tuahmi kha a thli te tu in va tuah u ti. Nan tuah tikah hin nan hawikom a ṭha bik hmanh nih khin thei hlah seh ti Lai Bible nih cun. Mirang Bible tu nih cun chapter 6 khi ka zawn hi va rel u law Mirang Bible nih cun nan orhlei nih a tuahmi kha nan kehlei zong nih thei hlah seh a ti. Orhlei tuahmi bak kha kehlei nih thei hlah seh ti bak in va tuah u a ti. A ngaingai takte ti lo ahcun kan zawt kan fah ah nungak kan neih ah ka duhmi te thli te kan neih zong hmanh ah kan hawikom ṭha bik cu kan chimh lengmang hna caah kan i uammi mi kong ceih kan duh zong kan hawikom ṭha bik te kan chimh peng lai. Nan hawikom ṭha bik hmanh kha thil ṭha nan tuahmi kha chim bak hlah u ti. Nan orhlei tuahmi kha nan kehlei hmanh in theihter theihter bak hlah u ti. Cu ti te cun dawh nan va tuah lai cu ti. Zei ruangah ti ahcun zumtu mi hna nih nan tuahmi vialte a thli tein aan zoh pengtu hna Pathian um ti kha a langhter. Zumtu mi vialte nih nan tuahmi vialte a thli tein aan zoh pengtu hna um le cu pa nih cun a ti vancung ah hin ee laksawng an pek hna lai a ti. Cu si lo i mi nih ka thei hna seh mi nih credit ka pe hna seh ti phun rumro nan um a si ahcun nan um bantuk tein midang nih an in thangṭhat tak ko hna lai ti. Aw anih pa cu a fel tuk an in ti lai anih cu a pianthar ning khuaruahhar seh aw. Kan hnu ah tette khan kha tuak hmanh u sifak a bawmhmi hna tam khawh ding cu zoh hmanh lo tiah an in ti hna lai an in uar tuk hna lai i an in conglawmh ko hna lai ti. Van ah laksawng pakhat hmanh nan hmu ti lai lo zeicahtiah vawlei ah pei nan hmuh cang cu a ti. Cucaah cun thil nan tuah tikah rak ralring u ti kha a hon langhtermi a si. Kha dawtmi nu le pa u le nau hna, Judah mi pawl nih hin an biaknak ah thil lianngan pathum an ngeihmi um. William Barclay nih mah hihi ko thil lianngan pathum hi a langhter ve. Judah mi pawl nunnak ah an i tahnak hi an i tahnak an tu biaknak ah hihi a ngan bik tiah an ruahmi thil um i cu thil pathum cu pakhatnak ah peknak cu a si i bawmhnak peknak kan timi si. A pahnihnak ah thlacamnak a si, pathumnak ah rawl ulhnak a si. Cucaah cun cu pathum a ngan bik pathum thengmang te cu Jesuh nih a char i cu pathum cung cun Bawi Jesuh Khrih nih a ti hna ti kha van langhter ka duhmi a si. Judah mi pawl nih tahfung an nei ve. Khrihfabu le member pawl zong nih hin pastor te cah tahfung kan nei. Mipi zong nih tahfung kan nei. Cu bantukin Judah mi pawl nih tahfung an neihmi cu an hruaitu ah ai tlak bak ti an ruahmi hna minung cu sifak santlai lo a bawm khomi minung, mi a ṭhen khomi a pe khomi minung. Pahnihnak ah thla a cam pengmi hruaitu pastor, tlangbawi, thla a cam bakmi minung. Pathumnak ah rawl a ul bakmi hruaitu tlangbawi kha hihi Judah mi minung nih cun credit hmak zakhat an pekmi hna a si. Cucaah cun an i theih bak ve cu. Farasi pawl an fim tuk ve, an i theih bak. Kan mipi nih an uarmi cu thlacam an uar, rawl ul an uar, peknak an uar an ti i cucaah cun an tlangbawi vialte le an hruaitu biaknak lei paohpaoh nih cun peknak a pe lomi an um lo. Cheuhra cheukhat hi lahkhah chung i cheuhra cheukhat lawng si lo. An hmuhmi vialte hamh huai tiang cheuhra cheukhat an pek dih ti. Catluk bak an peknak an i zuam ve. Thlacam he an cam tuk an khuaruahhar an an cam. Rawl an ul tuk an khuaruahhar rawl an ul. Catluk bak in an ul i a ngaingai te ti lo ahcun a thli te i va tuah kha an duh lo. A ruang cu mipi nih an uar tuk ti an theih caah khan mipi hmuh ah hetchet maw an i tuahter i lamkam ah khat ṭhup an tuah. Atu tiang an tuah rua. Nizan ti ni ah kan pastor pastor Bawi Peng pa pastor Thawng Lian kha Israel ah a kal. Lamkam an ka hmuh hna ti. An tlangbawi pawl le atu pawl he hi te bak in thla an cam peng te atu zong he. Mit tluk i minung tampi an i chawhnak tourist pawl khat ṭhup i an i chawhnak lamkam ah cun lamkam ah an dir thla an cam peng ti te bak an cam ti. Ni ni tiang an tuah. Mi nih kan hmu hna seh ti kha biapi tein an ruahmi a si ti kha hika zawn hmun ah van langhter ka duhmi si. A fiangmi cu an thil ṭha tuahmi vialte hi Pathian min in an i tuahter ko nain an duhnak taktak cu dawtnak ai tel lo. Sifak tangka an ṭhenh hna, sifak an bawmh ko hna nakin sifak cung i dawtnak nak an pekmi hna si loin zeidah si deuh ti si ahcun sifak pa a bawmh timi credit upatnak thangṭhatnak a duh deuh caah khan sifak tu kha a bawmh bia a si deuh. Thla cammi cu Bawipa nih pehtlaihnak nakin mi thlacam pa a si ti ka thei hna seh ti lungput ngeitu in thla a cam deuh. Rawl a ulmi zong cu cu ṭhiamṭhiam. Cuticun kha hna pawl i an lungput a si ti kha van langhter ka ruh um si. Ni ni caan ah kan nih Laimi Khrihfa zong hi hi ni ni a rami vialte hruaitu kan dihlak in member vialte kan dihlak in zumtu mi vialte hna kan dihlak in kan thil ṭha tuahmi Pathian rian kan ṭuanmi Pathian ca kan cawl kan cangmi vialte zong hi Bawipa kan dawt taktak ruangah kan ṭuanmi ma si maw? Lar duh le thangṭhat duh le mi nih anih nih cun ti van uarmi si duh ruangah dah kan ṭuan timi cu kan ralrin cio ding a si ko ti hi tuzing ka caan ah van langhter ka duh. Pastor pa pakhat pa he kan kan kalṭi bia kan i ruah i khual kan tlawnnak ah bia kan i ruah pa a Facebook kha a check lengmang a Facebook kha a zoh a ni tlawmpal a check a zoh a ni lengmang le zeitin na si hi zeimin na tuah biaruah lio ah ka ti ka dua sermon ka thlah le minung pahra bak nih tu kha minute pakhat chungah an van laih manh cang a van ti minung pathum nih share an i tuah manh cang a ti zoh hmanh khi a tang comment pawl kan hmu ko lo maw a ti amah lila nih a timi cu Facebook i thawngṭha chim hi Pathian ca nak nak hmanh in comment an tuah ma tuah lo share an tuah ma like an pe ma pe lo ti kan vennak ah hin kan alok a chong deuh a ti phundang i chim patam phorhlawt pakhat bak a si ti ve amah zong nih ka langhter duhmi cu thawngṭha chim hmanh ah hin Pathian ṭih bu in Pathian biatak chimnak in mi nih ka uar hna seh ti thawngṭha chim a fawi te Minung tampi kanmah Laimi cun kan si theng men lai lo. Si zong kan si kho ko, pastor zong kan si kho ve ko mu. Evangelist tampi zong an si kho ve. Cu bantuk in biarang zong midang zong an si kho men. Pathian biatak phuannak in mi nih ka uar hna seh kei cu a thawng chim a ṭha ka ti hna seh law kannih cu a kan voi ti hna seh law tiah hmuh ko mi zong mit i chinh in mi uar ci duh zong te thawngṭha chim khawh ngai si. Chim huam ahcun chim ding tampi um kho. Sinain mi nih ka uar hna seh tiah na chim le na ṭuanmi vialte hi mi nih an i uar taktak nain Vancung ah laksawng zeihmanh na hmu lai lo ti. Zeicahtiah mi ua ruan pei nang cu Pathian rian na ṭuan ko cu ti kha si ko. Hi hika zawn ah a langhtermi. Father's Day ti bantuk, Mother's Day ti bantuk ah kan far le pawl le ho cio paoh kan si cio men la. Maw ka nu kan ngai tuk ee, kan na na dawtnak cungah kai lawm tuk ti Lai thil dawh tak i chu ti selfie i thlak i Facebook i tar kan hmang ngai. Nu le pa dawtnak kha Facebook ah tar hau lo. Facebook ah zoh zong an thiam theng lo. Ka langhter duhmi cu kan dawtnak khi credit dawh kanmah nih kan i lak ko cu. A nu a daw tuk te ti hi ka thei hna si ti kha credit kan lak duhmi cu a si ngaingai tak te ti lo ahcun maw bawipa na ṭha tuk ti inn cawkmi khat ṭhup i hmanthlak tar hei ti bantuk. Bawipa ṭhatnak kha credit kan pek duhnak nak hmanh inn thar an caw hei te ti kan theih piak hna si ti kha si ko. Motor kan caw la kan motor lila zong bawipa kai ci kho bal lomi motor ti mi phan i ben lio hmanthlak motor kam i dir i thlak hei ti bantuk. Nan i thla kho lo ka ti lo fu e. I thla lo ti zong si lo fu e. Kan lungput te ka chim duhnak ka si. A min cu Bawipa min khi kan putternak hin kan duh taktak mi cu nai rem tuk ti khi si cu. Na motor ai dawh tuk nai rem tuk ti khi si cu. Kha kha kan ven taktak mi cu si. Ka palhnak ka chim ti cu kan duh nain ngaih kan duh taktak mi cu na thiam tuk ti hi si peng. Cucu minung kan lungput ngaingai hi a si. Minung hi a mak tuk thangṭhat kan duh tuk khuaruahhar si. Khrihfabu lila zong kan si sual lai ti ka phang ngai ve. A rami pawl nih an ka ti lemang Laitlang ah cun CEBC nan thawng ngan tuk an ka ti kan thawng a ngan tuk sual i vancung i laksawng hmuh awknak kan neih lo a poi ngai la. Kan thawng lawng a ngan lengmang CEBC nih inn an sak hai ti ting thong khat man in CCC CCU in CCC in an sak ti hrawng CCU boya CACC sorry CACC in an sak ti hrawng cuka khua ti khuran chaw ti hrawng cuka khua building an sak ti hrawng hrang i kan min a that tuk i vancung i nan nih cu vawlei ah pei nan min than tuk cang kha vancung ah pakhat men hmuh awk nan ngei lo ka ti ah poi tuk sual la. Cu ve bantuk hruaitu kan mah cio zong hi Khrihfabu ca kan i peknak hi Khrihfabu ca i kan cawl kan cangnak zong hi vai ah i phorhlawtnak i kan hman sual lo ding a biapi tuk fawi. Na caan vialte na pekmi kha meeting kip i kei na si cu zat caan ka pek cang lai hei ti bantuk kei cu ticun Bawipa caan nan i lio ah pei kei biakinn ka phak cang cu ti hrawnghrang lawng te kan chim peng ah khan cun a ngaingai tak te ti lo Pathian caan kan ṭuanmi nak nak hmanh in kan retheihnak hi kan theihpi ve hna seh ti rumro kan duh tinak a si. Cucaah cun mi nih an kan theihpi la a fel tuk an kan ti ko an kan thangṭhat nain Pathian caah credit um ti lo Pathian caah reward laksawng um ti lo ti kha hika zawn ah fiang tein Pathian bia nih a kan cawnpiak. Le Bible ca hram thok na dong tiang voi ci zat ka chuah ti zong hi chim tuk ding a si lem lo. Minung tampi tette kan khan tik zong ah hin kan tette khan hi zoh hmanh u law Pathian ṭhatnak kan ti ko nain i forhlawtnak a tam khawh ning khuaruahhar si ta. Vai ngai ṭhan hmanh u. Fimhring tein ngai hmanh u law a forhlawtnak a tam khawh ning khuaruahhar si. Kan thlacam khawhmi te hna zong khi kan vai forhlawt khawh ning. Atu ka kan chim te dingmi he le bang ngaihchia bak ka si. Kan pekmi zong mu a cheukhat le bang cheuhra cheukhat Pathian ta si ko mi zong kan min chim hna seh ti an duh caah cheuhra cheukhat cu Bawipa ta si ko cun ta zong si lo zeihmanh si lo le sinan tam nawn hna kan van thawh ahcun pastor pa hna van dir sila ani nih cheuhra cheukhat ah thong thum thaw ti hrawng kan ti hna seh ti khi kan duh ngai le a cheukhat Khrihfabu le bang ahcun bulletin zong an anih pa nih cheuhra cheukhat cu zat a thawh ti kha tial lengmang in nan hmuh lengmang lai. Minung lungthin hi khuaruahhar si. Satan lungthin a si. Satan nih ka thangṭhat hna seh ti a duh tuk. Pathian nih a zatawk in a cawisan ko nain ai za bak lo. Cu cungah cun credit lak a duh peng. Pathian tluk si a duh peng. Upat pek a duh peng. Thangṭhat pek a duh peng. Cucaah cun Pathian nih a sannak hmun i a thlak i vawlei a tani ah Bawipa nih a thlaknak kha si ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun nihin ni caan ah u le nau hna, Pathian ca taktak i a ṭuanmi kan si le si lo cu pulpit cung tiang hin cun ai thei kho lo. Pulpit cung tiang i caan van hman hi cu kan duh ngai nain Pathian ca taktak a ṭuanmi kan si ahcun pulpit pin lei khi kan huam bak ti lo dahawh mi tampi cu. Zapi ur er ti lio ahcun coka hrawng in chung ṭuan cu an huam pah nain an lawi hnu i kheng ṭawl le bel ṭawl hrawng hna cu kan huam bak ti lo hi u le nau hna. Le ka ti duhmi cu mi nih a fel, a cawl a cang ti hi ka thei hna seh, ka hngal hna seh ti lungput ngei i rian kan ṭuan lo ding hi hika zawn hmun ah vancung pennak nun a ting cangmi nih nan si lo awk a si ti kha a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ka duh. Bible ca tein ka van langhter lai. Maka ngan 12 a me 41 44 ah mirum pa le nuhmei nu te nih thawhlawm an thawhmi kong kha nan hmuh lai. Bawi Jesuh Khrih cu a ṭhu i te mirum pa a ra i mirum pa nih cun anih cu thawhlawm kuang atu bantuk puan si lo anih cu tangka pia an thlak. Tangka piak seh le thingkuang bantuk si tikah khin tangka an thlakmi zong kha ai thei. Thawhlawm khi pakhat nih va kholh si lo. Hika zawn bak an chia la van rat i mi hmai van rat i thawhlawm kha hawi hlan ah van thlak a si. Tlang khat na thlak ah ka thok a ti la. Tlang hnih chim ka thok thok van ti la. Tam nawn a tlak in krui tiah kal cha a thaw ngai thei tuk mah kan theih dih. Mirum para la a zal chungin tangka bawm van i sanh le a hlan cu annih cu a bawm te khi puan chia te khin tuan tangka pi an sanh le cucu a chin van on le thang nawn pi la van thlet le ka thui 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 ti tangka pi cam van ril thluahmah. Alo tam tak he a tho hi ti kha Bawi Jesuh nih a theih. Ai pum mi vialte zong nih tam tak he a tho hi ti kha an theih. Amah zong nih cun hon thei hna seh tiah sang nawn khi van thlir van thlet hoi ca. Mipi nih cun an uar kho tuk. Khrihfa pa pawl zong an uar tuk la cu. Building sak lio le bang si ahcun ka pa rum ro khan zoh la tiah ka ruah. Catluk cun a van thlet cu mu. Mah cu a van thlet la cu lio cun nuhmei nu te cu a ra i a thli tein tangka pe ṭhak tiah thla. Bawi Jesuh Khrih nih a timi cu aho thaumi dah tam deuh? Mirum pa kha a thawhlawm thawhmi nak nak nuhmei nu thawhmi a tam deuh a ti. Mirum pa tangka thawhmi a tlawm ruang a si lo. Nuhmei nu tangka thawhmi a tam deuh ruang zong a si lo. Bawi Jesuh Khrih nih mirum pa thawhnak a cohlan lonak cu a pekmi hi mi nih hngal hna seh, tangka tampi a thawh khawh hi ka ti hna seh ti lungput he credit hmuhnak thang mi nih ka cawisang hna seh ti duhnak lungput he Bawipa sin a tuah tikah Pathian nih a cohlang bak lo si. Kan Pathian nih hin na tangka tlawm tam hi biapi ah a chia lo. Van le vawlei le zeizong vialte a ngeitu Pathian a si, a herhmi vialte cu amah nih neih dih ko. Biakinn ca thawhlawm chiar cheukhat kan thawhmi zong ah tlawm tam hi Bawipa nih biapi bik ah a chia lo. Biapi bik ah a chiahmi cu Pathian ta a si timi Bawipa ṭihzahnak but te he mi nih an ka theih sual lehlam lai ti phang in Bawipa ta si timi te he dawtnak taktak Pathian ṭihzahnak te he na lungthin thiang bu te na pekmi kha Bawipa nih a cohlanmi a si. Cucaah cun kan thawhlawm thawh tik zongah building saknak kan thawh tik zongah Bawipa sinah cheuhra cheukhat in seh thawhlawm in seh building in siseh kan pekmi vialte hi lungthin thiang tein Bawipa ta a si ti lungput ngei kan pek ding ah a biapi tuk ti kha ka zawn hmanh ah langhter ka duh. Zeiti ngan lei khat a me pakhat in pakua kan rel a si ahcun vawleicung miphun vialte hmun khat ah an rak um i khong an pi an sa te. Khong an pi an sa ke cu khong an pi ahcun inn nganpi kan sak lai ah min ah Babel inn kan sak lai an ti. Cu Babel inn cu a sang lai van tawng tiang a sang lai te. Cu ahcun an tim cu rau law khuapi kan ser lai i inn nganpi kan ser lai i kan thang kan i chuah lai. Amah Mirang nih cun we may make a name for us ourselves tiah a ti. Phundang ka chim siang kan thang kan i chuah lai timi cu kanmah le kanmah khi kan hon i nganter lai i kan van i phorhlaw lai i kan i uang thlak lai tiah a hon ti. Pathian nih aw inn nganpi an sakmi hi anmah Khrihfabu minthan duh ruangah hei anmah anmah miphun pawl lianngan duh ruangah hei thil kan ti kho timi an ṭhawnnak langhter duh ah hei sak an i tim ko hi ti a theih caah an holh vialte denter i khuangan zong an sa kho lo i an inn zong an sa kho lo i hmun kip ah miphun vialte an i ṭhek i cu ni thawk in holh phun vialte ai dang ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Ka langhter duhmi cu pumpak in na chungkhur khar ah siseh, pumpak in na rianṭuannak ah siseh, pumpak in phaisa chawva na kawlnak ah siseh, Khrihfabu in siseh, miphun in siseh, kan cawl kan canghnak hi phundang chim si ahcun hi building nganpi kan sakmi zong hi kanmah CBC an ṭhawng bak si ting riat an ṭhuah ting sawm riat nan cheih ko timi min putnak a si sual ahcun Bawipa ai lawm lai lo. Khrihfabu kan rawknak tu a cang lai. Khrihfabu kan dernak tu a cang lai. Chungkhur khar zong pumpak in minthannak i Bawipa cai rian kan ṭuan a si ahcun kan mualpho ning a fak deuh chinchin lai. Cucaah cun an rawknak a si ti kha langhter ka duh ṭhami si. Ka ngakchiat lio ah Laitlang kum lio ah Billy Graham kong an ka chimhmi a um i cucu a va si tak si tak lo zong ka dawi ve ti lo i sinain mah cu te an chimmi bia ka thinlung ah cam peng. Billy Graham hi nan theih bantuk vawlei cungah thawngṭha bia chim ah minthang a si. Thlarau tlau tampi Bawipa nih a pek ve mi a si. Mah cu pa hi voikhat cu a thi e an ti. Langhnak ai hmu mu, langhnak ai hmu. Langhnak a mu i a thi i cu pa cu van ah a kai i ti. Cu pa cu van ah a kai i cuka hmun ah cun van a va kainak ah cun sui luchin pahra an rak tlar ti si. A nganpi e hme deuh hme deuh ti khan an tlar i Billy Graham cu va kal i kei cu Pathian nih a ka zaangfah thlarau tlau tampi ka tlai. Cucaah cun sui luchin ngan bik hi keimah ta si ko lai ti a va kal i sui luchin cu lak ai tim ti si. A congtu vanmi nih khan ai Billy Graham Kha sui le chin kha na ta si lo. Sile a chang a van thi ai kha zong na ta si lo. A ti la kal a donghnak e ai ruah lo bik mi sui le chin a hme cem te kha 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 nangmah ta si tiah a ti ti si. Kha kan hal ta tuah lai. Sui le chin a ngan bik hi aho ta dah si ne rak ka chim ta ne tiah vanmi cu a hal e. Vanmi nih a lehmi cu nang cu vawlei na um lio ah thawngṭha na chim crusade na tuah mi kip nih Billy Graham Billy Graham ti an in ti an in thangṭhat i thangṭhat conglawmhnak vialte min ṭhatnak vialte na co cang. Sihmanhsehlaw na caah rawl a ul i thla a cam i nai pum lio ah inn tangah khup ai bilbi nuhmei nu ca ahohmanh nih thangṭhat a tong bal lo. Conglawmh a tong bal lo. Ahohmanh nih a thlacam le cam lo hmanh an theihpiak bal lo. A thli tein na ca rawl ul i thla a cam pengmi nu a rianṭuan man laksawng a si tiah a ti an ti ti si. Hi Bible ka rel tikah hi, hi an chimmi te ka thinlung ah a chuak ngaingai. U le nau hna kan ṭuanmi vialte hi Pathian sunpar le ngannak caah a si ti kha langhter ka duhmi si. Cun hika hmun ah phungtluk bia ngan paruk a hme 16 17 ah Bawipa nih a huatmi thil paruk um, a fihmi thil pasarih um. Cu lakah cun a pakhatnak ah phorhlawtnak. Phorhlawtnak mit. Nei ni caan i kan tuah kan sermi vialte hi mah pumpak credit le mah pumpak min ṭhat le ngannak ca i kan ṭuan lo ding kha hika zawn hmun ah a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah Peter kuat khat a ngan panga a hme paruk ah a timi cu cucaah cun ka dawtmi zumtu u le nau hna Pathian hmai ah hin toidor tein um ko u a ti. Pathian hmai ah toidor tein um ko u. Nanmah tein min ṭhatnak zong va kawl duh hlah u. Nanmah tein mi upatnak ding ah a lam zong vai kawl len duh hlah u. Toidor tein um ko u law Bawipa nih a caan a za ti tikah cun an hlorh te ko hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Minung hlorhmi cu aw an lung kan tlin lo ah kan thlak ṭhan cu. Minung hlorhmi cu zan khat an lung kan tling le van tawng an kan hlorh le a thaizing ah an lung kan tling lo le rili tane tane tiang do an kan thlak ṭhan cu. Minung hlorhmi cu te um peng he a du a kai du a ṭum peng. Sihmanhsehlaw Pathian hlorhmi cu zeitik hmanh ahohmanh nih an ṭhum kho ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun toidor tein um ko u. Nanmah le nanmah ka min ṭhatnak le thangṭhatnak le Khrihfa upa le rianṭuan ṭhawi pawl nih ka ka retheihnak ka thabatnak ka theihpiak hna seh, ka theih ka vai ah ka thei hna seh la ka upat hna seh, ka thangṭhat hna seh ti ruahchannak kha lungput in maw rian va ṭuan hlah u ti kha a kan cawnpiakmi a si ti kha hika hmun ah van langhter ka duh. Cun Bawi Jesuh zultu zong an rak si pah ngai ve cu. Matthai ngan panga me hlei khat ah kan hmuhmi cu Peter nih Bawipa kan nupi le kan fale kan kaltak le kan in zulh le zeidah kan hmuh lai? Zeitindah kan hmuh ve lai tiah an rak hal bak ve cu. Judah Iscariot zong kha cu ṭhiamṭhiam si. Judah Iscariot zong nih khan a timi cu Bawi Jesuh Khrih hi ni le khat siangpahrang a si tikah Bawi ṭhutdan kam ah ka ṭhutter te rua la la a ka vei rua la ti ruahchannak he a rak zulh bak ve mi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Jeim le Johan i an nu zong nih khan Bawi Jesuh kha kha ka fale pahnih nih an in zulh ko le zei kan ti hnga siangpahrang na si tikah na ke le na or an toter ve hna lai ti bak kha a hal ko cu. Le minung tampi voi tampi hi Pathian rian kan ṭuan ruangah hin a cuticun mi nih kan cawisang hna seh, kan upat hna seh, kan ṭihzah hna seh ti hi kan duh tawn le mi sin thangṭhatnak kan hmu tawn si ti hi kan duh tawn le sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih cun nan halmi na hngal lo ti. Maw minu na halmi na hngal lo hi te ka dinmi hrai nan ding kho lai maw tiah ni ni caan ah khakha a biapi taktak mi a si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun misifak kan bawmh hna ah, harsa mi rian kan ṭuannak ah, Bawipa rian kan ṭuannak ah mi nih ka upat hna sehlaw, ka thangṭhat hna sehlaw, ka conglawmh hna sehlaw ti lungput ngei in Pathian rian kan ṭuan lo ding le kan cawl kan cang lo ding hi Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak nun a ngei cangmi hna nih nan ralrin awk a si ti a kan timi kha a si ti kha langhter ka duh. Pahnihnak ah thla nan cam tikah i ralring u a ti. Siter a kan duh lomi cu mi nih ka thei hna seh, cun ka thangṭhat hna seh, ka conglawmh hna seh ti duhnak lungput he biakinn chungah kal riangmang in thla va cam le mi an tamnak hmun paoh i va kal i thla va cam khi va hmang hlah u a ti. Thla nan cam tik zongah hin sullam a ngei huaha lomi in saupi in va cam duh hlah u a ti. Saupi nan cam ruangah hin Pathian nih a thei hlah tinak a si nemmam lo a ti. Thlacam sau le tawi ah hin Pathian nih hin a thei hlei lo. Lungthin tak i thlacam tu hi Bawipa nih a theih. Thlacam thiam hi kan uar cio. Maw nan uar cio la zeicah Laimi hi kan uar tuk le thlacam thiam mi paoh hi kan uar hna le a camtu zong nih hin Laimi nih uar ning tein thlacam thiam nawn te cam hi kan i zuam cio le cucaah cun ka langhter duhmi cu thlacam thiam le thiam lo ah khan a si lo. Pathian nih a duhmi cu Pathian sinah lungthin tak te i thla kan cammi kha Bawipa nih a cohlanmi a si. Khakha cucaah cun saupi nan cam ruang zong ah hin Bawipa dah ngai hlei la tinak a si lo ee ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Cucaah tin va cam u ti Bawipa thlacamnak a kan cawnpiak mi si. Hika zawn ah van langhter ṭhan ka duh. Luka ngan 18 a me pakua in 14 ah khan biakinn chung ṭhiamṭhiam ah Bawi Jesuh Khrih nih a timi cu Farasi pa cawnpiaktu pa le a ti. Ngunkhuai khawltu pahnih khan rai thla an cam te. Farasi pa cu thla a cammi cu an biaknak ah a ngan cem bikmi thil pathum an ruahmi um ka ti cang kha tunai ka chimmi kha. Thla a cammi te te hin si. Bawipa ti kei cu mi hakkau ka si lo ti. Hakkau cu siasal biak pakhat a si ti cu mu Bible ca nih. Cu ca tuak hmanh a ṭhat ning he kei cu mi hakkau ka si lo ti cu zeitluk dah Bawipa ai lawmh la. Cu na timi cu Pathian a fih bikmi cu a fih taktakmi cu lihchim pakhat si. Lai nawn tuk bang a fih ve mi lihchim a si. A ti rihmi cu Bawipa ka cu mi lihchim zong ka si lo a ti. A pathumnak ah a van timi cu Bawipa kei cu nu le pa sualnak zong a tuahmi ka si lo ee ka ngakchiat tein a ti. Cun Bawipa kei cu zarkhat bak ah voi hnih peng rawl ka ul ti cu zarkhat voi hnih rawl cu a ol bak lo. Zarkhat ah voi hnih peng rawl ka ul a ti. Cun kei cu ka lahkhah chung lawng an si lo. Ka hmuhmi zeizong vialte chiahra cheukhat he nangmah ta a si caah kan pek zungzal a ti. Cun kai lawmh tukmi cu khi a hnulei pa a ṭhumi pa ngunkhuai khawltu pa bantuk khin misual ka si lo. Cucaah cun hallelujah Bawipa nangmah ka thangṭhat a van ti ko. I lawmh tuk ding si cu a bia hi a li a chimmi si lo a tuah taktak mi lawng te a chim si. Ai lawmh tuk ding si Bawi Jesuh Khrih hi. Mipi nih an uar bak mi cu kha bak kha si. Kha bantuk pa thlacam mi ka chim ning bak in ko ka nung a timi pa kha an uar tuk. Cu lio cun ngunkhuai khawltu pa te cu a thli tein a kil te ah khin a bok i thla a cammi cu saupi a cam lo. Kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko Bawipa timi te lawng a cam. Bawi Jesuh Khrih nih timi cu ngai manu kha hna lakah khan Farasi pa cu a sualnak ngaihthiam a si lo i a ti. Ngunkhuai khawltu pa cu a sualnak ngaihthiam a si a ti. Zeicahtiah Farasi pa thlacam thatham cu i phorhlawtnak an pe thla cam ko hi a ti cu. Phorhlawt ruamkainak an pe thla cam ko hi. A thil tuahmi vialte hi he i phorhlawtnak lawng tein a tuahmi si ko he. Cucaah a thlacam piaknak he pakhat hmanh ngaihpiak a si lo i a sualnak zong ngaihthiam a si lo. Sihmanhsehlaw a sual tukmi pa tiah mi kip nih kutdong an sawhmi te tu cu toidornak he Bawipa sinah a kun Bawipa misual ka si ka ngaithiam a ti i Pathian nih a ngaihthiam ko ee tiah. Amos ngan panga a hme 21 24 kha tuak u a ti Israel mi pawl hna tuak u. Nanmah nih nan sunsak ngaingaimi Pathian thangṭhatnak i Lanhtak puai e tiah biaknak lei nih nan sunsak ngaimi nan puai vialte a fi in ka fih a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam nan i pumh lengmangmi nan i pumhnak nu pumh e mino pumh e zu pumh e kha pumh e nan ti lengmang nan i pumhnak vialte zong hi ka fih a ti. Nan raithawinak nan thlacamnak zong hi a fih in ka fih ti. Nan thawhlawm zong hi ka pe ti hlah u a ti. Cu na langhter rihmi cu nan hla aw pawl zong hi ka duh lo a ti. Thangṭhatnak Bawipa duh e nan ti lemang mi he nan au nan khua nih nan ka thangṭhat mi nan khuang e nan music pawl zong ka fih ka theihter ti hlah u ti. Kei ka duh taktak mi tham cu hi pei si ko cu ti. Dinnak tu kha ka duhmi si. Tiva bantukin dinnak luanter u mah cucu ka duhmi si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Voi tampi thla kan camnak tiang lawng Bawipa nih a duh rua tiah kan ruah e. Thlacamnak tiang lawng a rak si lo. Thlacamnak pinlei i a rak ummi kan nunnak hi Bawipa nih a rak duh deuhmi a si. Thlacamnak pinlei i a rak nunmi kan lungput, kan zia, kan za, kan nunnak hi Bawipa nih a rak zoh peng zungzalmi a si. Thlacam tiah cun kanmah nakin Judah mi an cam deuh. Rawl ul tiah cun kanmah nakin Judah mi rawl an ul deuh. Peknak tiah cun kanmah nakin Judah mi pawl an pe deuh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an peknak pawl kha a cohlang bal lo. Zei ruang ti si nan lungput kha a hmaan lo tuk kha a hngalh caah lungput hmaan lo tuk i pekmi cu Bawipa nih a cohlang kho lo. Nangmah le keimah lila hmanh hi kan pe hna seh kan cohlang lo men lai cu. Pathian nih chunglei an hngaltu si caah nan chunglei kha i remh u. Cu dih hnu ah nan lenglei kha ai remh lai ti kha a kan cawnpiak zungzal mi a si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun kan fialmi hna cu hi si. Thla nan cam tikah khin mi theihnak le cuti ka ti tikah biaknak ra hlah u law thla cam ti hlah u ti si lo. Biakinn lawng i biakinn thlacamnak in na rat ngang i thla na cam i inn lei vial in na cam huam bak lo a si ahcun a lungthin put te kha ai dang cang. Inn i na cam biakinn zong i na cammi kha Bawipa nih a duh bak. Sinain inn i na cam bal lo i biakinn i thlacam i a ka thaw cem hna na si a si ahcun a ṭha tuk ko bu ah Zeiruang dah inn inn khan ah na ka thawt ve lo ti kha hal hal lo awk ṭhalo um. Bawi Jesuh Khrih tu nih ci inn khan ah nan ka va thaw u ti masat si. Inn ka taw vai hren u, inn khan tu a thla va cam u, inn khan tu aho hmanh theih lo tein thla va cam u law vancung ummi nan pa nih laksawng an pek hna lai. Farasi pawl cu atu ka timi ka si caah a langhnak hmun mai mipi umnak lawng poah an tui le inn lei viala le an tuah an si hleng ṭung lo le kha bantuk pawl kha an hrokhrol ti kha fiang tuk a theih caah a si. Cucaah cun thla kan cam tikah thlacam kha a ṭha tuk i asinain Bawipa nih a kan duhpiakmi cu mi nih ka thei hna seh, mi nih thla a cam tuk ka ti hna seh ti lungput ngei in thlacam kha Bawipa nih a duh lo. A duh deuhmi tu cu ahohmanh theih lo te tu in Bawipa sin i kan kun thlacam pengmi zumtu nu le pa kan si kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cuti nan cam tikah cun vancung ah laksawng nan hmu lai ti kha a kan cawnpiak. A donghnak bik ah rawl ulnak kong a kan cawnpiak ṭhan. Rawl nan ul tikah cu bantuk ṭhiamṭhiam in si hlah u ti a kan duhmi cu an mithmai ah hin dawh a ti cu rawl an van ul bak khin e rawl man a ul ti theih ding bak khin an mithmai hi an i tuah kho ti han song can thiam ngai ve le rawl an ul bak ah hin van zoh bak khan e na rawl rawl na ul rua na aw chuah ning na aw na cumpi ngai ko na aw ping ngai ko ti hrawng rawl na ul rua na tham lo mi lo ti hrawng hrang khin an muihmai kha an i tuah ti si cu cu ti bak cun zarh khat ah voi hin ul ti si cu. Cun mi nih an kan thei sual lai lo ti an phang i mikip sinah an, an i chok i an rawl ulnak kha an langhter ti si. Le Judah mi nih hin compulsory fast, fasting timi an nei. Kum khat ah voi khat duh zong duh lo zong ah Judah mi paohpaoh rawl ni an nei kum khat ah voi khat maw. Cu pin paohpaoh cu duh zong duh lo ah zong lo ah si loin mah nih ti khawh ning in rawl ul thlacam a si. Le rawl ul kong hi Biakam Thar ah hin a chim tuk lo Bawi Jesuh hmurka zong a chim tuk lo i ka uar ngaimi um. Kan Bible ca in rawl ul kong hi Biakam Hlun an tampi um. Samuel nih a mi hna rawl ulter hna. Daniel zong nih rawl a ul. Bawi Jesuh Khrih zong nih 40 ul. Moses zong rawl a ul. Cun Esther pawl zong kha rawl an ul. Israel mi an miphun ning in rawl ulnak tampi um Biakam Hlun ah. Biakam Thar zong ah hin a tam tuk a chim lo. Mi tampi nih kan i thawh le a rawl ul hi Biakam Thar an kan cawnpiak lo Jesuh cawnpiak na ngai lo kan hei ti top pah tawn a cheu nih olzaang ang rawl cu hmanh ahcun rawl ul a celh deuh lo mi pawl nih khin thazaang lak ngai mi khi si le a ngai ngai te rawl ul hi Bible nih a kan cawnpiak mi si. Kan ul kho hna lo si taktak te cun rawl ul hi a ṭha tuk. Dr. Hre Kio nih a chimmi cu caṭialtu tampi nih thlarau mi fa tampi nih ca an ṭialmi ka rel. Keimah zong nih ka rel lengmang ve tikah hin a ti. Toidornak timi hi toidornak timi hi rawl ul lo cun a chuak kho lo a ti. Rawl a ul lengmang mi nupa cu zoh hmanh u an i toidor bak lai a ti. Sihmanhsehlaw ai toidor lo mi pawl khi rawl a ul kho lo deuh mi pawl an si ti si. Mi toidor lo paoh hi cu rawl ul kha au a rawl ul a celh deuh lo hi te timi pawl deuh kha an si ti kha Dr. Hre Keu bak nih a chim ve. Le kha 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 vial kha va si ko seh la. Luka ngan panga me 33 39. Ziah me Johan a zultu pawl he rawl an ul ṭung. Ziah me Farasi zultu pawl rawl ul ṭung. Bawi Jesuh Khrih nang na zultu pawl ngai dah rawl ul kan thei bal lo ti si. Bawi Jesuh Khrih nih a timi cu nupi ṭhitu pa a um chung hi cu rawl an ul lo a ti. Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu pa a kal hnu an van ul te ko la a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in tu tutan ah hin ma Mathai atu i Mathai ngan paruk hi va zoh u law thla nan cam tikah mi nan bawmh hna tikah rawl nan ulh tikah tin a thawk. Rawl va ul te u law timi si lo rawl nan ulh tikah thla nan cam tikah tiin a thawk i rawl ul hi Bawi Jesuh Khrih nih hin fial ding ah khan a ruat rua lo. Ul ding an an anmah rian ruan an ruah ko ti kha a, a hmuh cangmi si. Cucaah cun rawl ul he ngaingai taktak ti fial chom hau loin thlacam he fial chom hau loin peknak he fial chom hau loin nan tuah ding hrimhrim nanmah zong nih nan ruah cia ti khi Bawi Jesuh nih a ruah ee tiah mi cheukhat nih cun an chim ve. Le cucaah cun si dawh ngai si tiah ka ruat ve. Zoh hmanh u law rawl nan ul tikah hiti tu in va ul u aw ti dawh an kan cawnpiak cu. Thla nan cam tikah hiti tu in vai ah va cam u aw ti khi dawh an kan cawnpiak cu. Nan pek tikah hin hiti tein va pe u aw ti khi dawh an kan cawnpiak cu. Va pe u pe hlah u timi ah khan si lo nan pek tikah khan i ralring tu ningcang lo man nan pek sual lai nan ul sual lai ti a kan cawnpiak ee. Cucu rawl ulnak kong ah khan a kan cawnpiak ee. Biakam thar zong nih biakam hlun zong nih Bawi Jesuh cawnpiaknak nih peknak kan timi le thlacamnak le rawl ulnak hi biatak tein tha a pekmi a si ti kha langhter ka duhmi si. Cun Matthai ngan 17 a hme 14 21 ah kan hmuh ṭhanmi cu Bawi Jesuh zultu pawl kha va kal u a ti hna caah thawngṭha chim kha fial hna an kal i voikhat cu khuavang a tuahmi pa an hmuh ai. Cu pa an hmuhmi pa cu a khuavang cu an ṭhawl piak an ṭhawl kho bak lo a zultu pawl nih. Cu pa cu an van ratpi i Bawi Jesuh Khrih kha hi pa hi khuavang nih a tuah le zei kan ti te song ha na zultu pawl sinah kan piah le an ṭhawl an ṭhawl kho bak lo. Cucaah cun nangmah nih kan ṭhawl piak ti. Bawi Jesuh Khrih nih khuavang cu a ṭhawl piak. A zultu pawl nih pharung ngai an ning zong zak pah ṭheo lai ka hei ti. Cucaah an rai Bawi Jesuh kha a thli tein zeitin hme si kan ṭhawl kho bak lo hi kan nih vial. Aw ka dua le hi cu rawl ulh thlacamnak lawnglawng nih a ṭhawl khawh ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Voi tampi hi kan nunnak kan ṭhawl khawh lomi thil tam tuk um. Hmur laka in zeidang dang kan tei khawh lomi ral tam tuk kan nei khuachia khuavang bantuk nih kan nunnak a ṭehmi tampi um. Phorhlawtnak te hna hi a tei har bak cu. Cucu rawl ulhnak nih a tei khawh ee a ti. Cucaah cun rawl ulh thlacam kan timi hi kan ti kho lo le ti khawh nih a ṭha tuk Bawipa zong nih an cam lai tiah a ruahmi bak a si. Hihi Pathian bia nih a kan cawnpiak ngaingaimi a si ti kha van langhter pakhatnak ah va chim ka duh. Sinain cu rawl ul kan timi cu a ṭha tuk ko nain rawl nan ul tikah a timi kha um ve hoi. Isaiah ngan 58 nih rawl ulnak kong a kan cawnpiakmi um. A chimmi cu hi si. Kha van ngai hmanh u law. Rawl nan ul pah ah a ti cu rawl nan ul pah nan duhmi paoh kha nan tuah ṭhiamṭhiam a ti. Rawl nan ul lio ah khan nan kuttang nan rianṭuanmi pawl kha he chet le maw nan hrem hna. Nan rianṭuantu pawl hna cungah khan dawtnak nan ngei lo, nan duh paoh nan hrem ṭhiamṭhiam hna a ti. Rawl nan ul pah hin nan puar a ti. Nan i si a ti. Nan i vel a ti. Nan phun nan zai lengmang a ti. Hi bantuk rawl ul thlacamnak hi Pathian nih a ngaih lai tiah nang ka ruah. Kha hi bantuk rawl ul thlacamnak hi Pathian nih a ngaih lai tiah nan ruah. Rawl cu nan khua ning nan va ul. Rawl cu nan Khrihfabu nan va ul. Sinain nan i si, he nan i do, nan i that deng. Kha bantuk rawl ulnak kha Bawipa na ngaih lai tiah nan ruah. Ka chim hna, ka duhmi rawl ulnak cu i hremnak cikcin ka chat u. Dinlonak vialte a tuahmi hna nan dinlonak ka ngol viar u. Rawlṭammi le sifakmi hna, umnak a ngei lomi hna kha umnak pe hna u, daw u, zohkhenh hna u. Hnipuan hruk awk a ngei lomi, umnak hmun a ngei lomi nan sarawh, nan cingla, nan hawikom vialte kha va zohkhenh hna u. I daw u. Cuticun rawl va ul u. Cu bantuk rawl ulnak cu kei nih ka duhmi rawl ulnak si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Voi tampi a rawl ulh tiang lawng kan i cawnpiak i asinain rawl ulh nih rawl ul kan thlacamnak ngai kho ding in a herhmi lungthin i timhtuahnak le nunnak i timhtuahnak kan nganh ṭheo tawn. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van langhter ka duh. Cucaah cun Farasi mi pawl, mi depde pawl hna, nan di thatham cu nan pek tik zong ah hin siseh, thla nan cam tik zong ah hin siseh, culawng cu si rih lo, rawl nan ul tik zong ah hin siseh, mi nih conglawmh le thangṭhat rumro cu pei nan i ruah chan ko cu. Mi nih an uarmi zawng paoh pei nan kal ko cu. Daw Aung San Suu Kyi nizan ti ni ah kan nu ah Thantlang Hakha a va tlung tikir zong va phan. A chimmi cu cozah ṭha kan timi nih cun mipi nih an aw-aan kha a ngaih i mipi duhnak in a hruaimi hna kha cozah ṭha hruaitu ṭha kan timi cu a si a ti. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Pathian nih cun tak a ti lo. Mipi duhnak paoh i a um a kalmi a cawlcangmi kha Pathian rianṭuantu ṭha a ti lo, zumtu ṭha a ti hna lo. Bawipa duhnak tu i a ṭhu a dirmi mipi a hruaimi tu kha Pathian nih cun zumtu ṭha hruaitu ṭha tiah a timi a si ve. Ni ni caan ah Farasi mi pawl le tlangbawi pawl le midepde pawl nih cun mipi nih an duh zong mipi nih an uar zong paoh in anmah kha an i thleng anmah duh ning paoh tu in kha ti khan an cawl an cang sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a si lo mipi duhnak si lo mipi nih theih lo ding te tu hmanh in rian va ṭuan lehlam u law vancung i ummi nan pa tu nih in thei ko hna seh nan ṭuan man hi Bawipa tu nih laksawng an pek hna lai minung i thangṭhat pek thangṭhat lengmang mi nakin Pathian thangṭhat simi hi na duh deuh lo maw minung i pekmi laksawng nakin Bawipa nih pekmi laksawng na duh deuh lo maw minung nih upat hmaizah mi nakin Bawipa nih upat hmaizah i a thangṭhatmi ka fa timi na duh deuh lo maw cucaah cun a thli te tu in va ṭuan ko u nan rian ṭuannak vialte a hngaltu Pathian si ko seh cu pa nih cun thluachuahnak an pek hna lai a caan a cut tikah ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun ni ni caan ah kannih zong cu hlan chungah nan tuah pengmi si lai. Cu lungput ngei in pumpak kan nunnak ah Khrihfabu ah miphun caah mission rian kan ṭuannak ah Khrihfabu chung i kan cawl kan canghnak ah cu lungput he Bawipa rian ṭuanṭi ko hna si ti kha thazaang pek sawm kan duhmi hna si. Bawipa an thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.